Cov khoom no nws yog ib co khoom uas nws khawb nyuaj heev na. Cov khoom no yog tus vauv no yog tus xub xub npau suav pom es nws khawb laib los mus. Tam sim no muaj qee qhov muaj los lawv yeej khawb du lug lawm, lawv txawm yuav khawb txij duav los khawb li, khawb coom kuam kom tau. Tab sis cov khoom no yog lwm qhov lawm kuj tsis paub tias muaj tseeb muaj cuav, tab sis nyob rau ib ncig hauv Thaib teb, hauv peb lub Thaib teb no, tsuas yog pom nyob rau ntawm lawv lub xeev Tsheej Lais uas nyob rau ze rau ntawm Huaj Khub Huaj Ham ntawm no, vim yog tias tus vauv no yog tus xub xub khawb es sawv daws thiaj paub, sawv daws thiaj khawb. Yog li no nej cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, yog hais tias nej pom lawv muab los nej nug hais tias yog nyob rau ntawm Tsheej Lais thiab no ces nej kuj yuav tau coj, nws kuj tau muab coj los mus sim. Muaj qee tsav qee yam kuj mus raws li lub siab xav, xws li lawv cov coj es muaj teeb meem rau ntawm tsheb los kuj muaj teeb meem rau lub tsheb xwb, tus neeg kuj tsis ua li cas thiab. Hais txog nws hais tias muab phom tua tej ntawd los kuj tsis raug yam khoom, kuj li no xav tias tej zaum nyaj kuj yog ib qho khoom zoo. Yog hais tias nej pom yog nyob rau Tsheej Lais tej no xa tuaj los nej kuj lam yuav qhov puav nyuag coj mus ua koob ua hmoov coj pooj kas tua. Nim no tsis muaj tsov rog lawm tab sis yus coj rau txoj kev caij tsheb caij nkoj. Ntawm no yog tus vauv no muab qhia rau kuv tus dab laug, wb los sab teb chaws Amelikas los mas nws thiaj muab wb pom thiab xwb os. Yog luag lwm tus ntshe xyov nws puas muab rau lawv saib thiab. Nws hais tias cov tiag thiab cov cuav yus saib paub, tab sis yog thaum twg leej twg ho xav tias cov tseeb li cas cov cuav li cas los kuj ib nyuag hu xov tooj tau rau tus vauv no, nws yuav qhia tau rau nej hais tias tseeb zoo li cas cuav zoo li cas. Nws kuj zoo nkauj npaum li no na, yus saib mas zoo ib yam li nchuav lawm xwb. Nws du du li xwb, yog cov cuav no ces tej zaum yuav muaj qhov muab txuas thiab yom. Yog no ne vauv, yog muaj neeg ho xav yuav ne koj ho muab puas tau koj tus xov tooj hais tias yog li no yam tseeb tiag yog li cas koj qhia koj tus xov tooj, muaj neeg ho xav yuav no sim ib nyuag hu los rau koj thiaj tau cov tiag soj. Yog tias muaj neeg xav yuav kuj hu rau kuv kuj tau mas, kuv tus npawb xov tooj yog, ib nyuag tig sab nram no pom koj tseeb ho vauv. Kuv tus npawb xov tooj yog 0988046281. Yog muaj neeg xav yuav hu los kuv kuj tau mas. Leej twg xav yuav no ces kuj hu rau tus vauv no yom. Cov no kuj yog ib yam, kuv tseem yuav coj neb mus saib lub qhov chaw uas lub qhov khawb kiag. Ib me pliag no tus vauv no yuav coj kuv mus saib kiag na, thiab yuav coj kuv tus dab laug los sab teb chaws Amelikas los hais tias thaum lawv khawb nyuaj npaum li cas thiaj tau cov khoom no. Dab laug, tiag tiag ntawm qhov khoom ntawd, qhov chaw ntawd koj hais tias muaj li cas no, peb lub mos txwv phom loj poob rau hauv tsis tag. Rau caum uas thaum uas xab maim lawv ua rog Suav liab ntawd, lawv tua tuaj mus poob rau thaj chaw ntawd, cov mos txwv rau caum ntawd tsis tawg, peb lub nyob ua ke hauv puav tsis tawg tag nrho. Yog ntawd yom, cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws tej zaum kuj yuav yog khoom zoo thiab, yuav zoo thiab tsis zoo los nyob ntawm saib yus puas ntseeg lawv, yus ntseeg lawv ces lawv kuj ntseeg yus ces lawv kuj pab lawv yus. Ces nws kuj mus li no yom. Cov tiag cov cuav los koj yeej xam maj qhia tau lawv yom. Paub mas, cov cuav mas yeej yog cov no thiab uas cov cuav mas cov lawv muab coj los sib txuas cov no ntag, tiam sis ib txhia lawv xam maj muab coj los uas txuas tau. Tiam sis mas qhov lawv txuas no kuv tsis paub hais tias lawv yuav muab txuas li cas lawv thiaj txuas tau, tiam sis yog kuv saib ces kuv paub. Cov qhov lawv txuas ob tug kuv pom lawm. Ces lawv txuas mas cov lawv txuas lub no ces koj ntsia mas nws tsis du li no lawm. Ib yam li nws ua pob thiab lawv muab coj los sib lo ces lawv muab dab tsi coj los nplaum ham rau lawm ces paub. Thiab yog lawv muab ua lwm yam no nws kuj puas hnyav lawm, nws yuav tsum tsis hnyav lawm yom. Ho cov no mas nws thiaj hnyav yom. Vauv kuj hais li ntawd yom. Cov no mas yog khoom theb. Tsis nrov, nws tsuas nrov li no xwb na. Nrov nrawj nrawj yom. Nrov yam hlau. Yog cov tsis nrov ces yog cov ploog. Nrov muaj ntsis nrov nrib nreeb nrib nreeb thiab. Ces yog lawv xav paub ces yuav tsum kom lawv sim tsoo seb puas nrov. Muab coj sim sib ua no ces koj mloog tias nrov nrib nreeb nrib nreeb. Ho yog tsis nrov kiag no ces tsis yog. Yog hlo nplaum nplaum ces tsis yog lawm. Los, hlo nplaum mas tau kuv tib tug ntawd mas hlo nplaum thiaj nplaum nkaus xwb, cov hlo nplaum tsis nplaum. Noj cas cov ces tsis nplaum lawm yom. Noj cas cov ces hlo nplaum tsis nplaum. Ho hlo nplaum ces nplaum tib tug ntawd kuv mam muab tus uas hlo nplaum nplaum ntawd tuaj rau nej saib. Tus hlo nplaum nplaum ntawd mas tus ntawd neb nqa kiag tus ntawd mas ib yam li hais tias nws muaj tooj xyaw lawm puas yog, los yog ua cas lawm koj xav? Cov no cas nws muaj tooj lawm. Kuv muaj tooj thiab nws tseem muaj, kuv xav tias nws muaj tooj thiab tseem muaj pob zeb ntau. Ho tus ntawd mas nws cais tau zuj zus. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, yam khoom no yog ib yam uas dab laug kuj sim nrug, dab laug kuj, kuv tus vauv no kuj hais tias yog yam khoom yus khawb tau es nws xeb xeb lawm no ces ib yam li yam khoom no nws tuag no na, nws thiaj xeb lawm. Ho yog yam khoom tsis tuag no ces koj khawb tau los koj muab ntxuav ces dub nciab li no. Ces yam no yog yam khoom uas haj tseem ciaj no na. Tus ntawm no yog tus vauv qhia rau uas kuv tus dab laug wb kom wb paub li ntawd. Nws xa ntau heev tuaj rau sab teb chaws Amelikas na, ceev faj thiab na. Yog leej twg yuav no ces ceev faj tsam poob nyiaj thiab lauj. Tsam ho yog cuav ho yog tias cov ntawm tuaj sab no tuaj no ces yeej paub hais tias yog tiag. Yog tias lawv yeej tau mus phav phav leej mus khawb cov khoom no. Rau qhov tias xa tuaj rau Amelikas mas nws tsis ua nreej na, nws du du ntau xwb mas ceev faj tsam yog cov khoom plum, yog cov dag lawm. Ho cov tiag no mas nws muaj qhov nrov txawv zog li. Cov tiag no mas nws yeej tsum muaj ob sab, nws yeej tsum muaj ib sab yuav tsum tsis zoo, nej mas thiaj tej zaum yog cov khoom theb. Cov khoom no tej zaum ua li tej laus sib txwm hais uas cov khoom no yog lawv coj, tej zaum lawv coj raws txoj kev ua tsov ua rog, tab sis nim no peb tsis muaj tsov rog ua lawm ces peb kuj coj raws li peb txoj kev caij tsheb mus los ncig teb ncig chaw tsham teb tsham chaw, kom uas lawv pov hwm yus cev nqaij daim tawv, yus txoj sia txoj pa, ces yog tej zaum yus yuav yog coj mus rau fab no lawm. Muab kuj loos cov, kuj loos cov mas yog cov no na. Cov no thaum npau suav hauv los nws qhia hais tias kuj loos tug, thaum no yog taug txoj kev ntawd los. Npau suav pom hauv. Koj npau suav pom no mas yog ob yam yog? Ob yam, nws muab yam zoo li no thiab nws muab cov dub dub no, tab sis thaum nws muab tus dub mas tus dub luaj ntxim luaj li tus no, tiam sis mas nws tsis ua pob li no, nws yog ua theem li tus kab lias. Ces thaum nws muab kuj loos cov mas nws zoo li ob lub zoo li no, thaum npau suav hauv mas nws muab ob lub zoo li no, tab sis yam ntxwv dawb li no ntag, dawb dawb li no tab sis muaj ib lub mas txaij txaij, lub txaij txaij tsis pom tshwm, npau suav pom. Ho lub es dawb dawb no ces lub no pom tshwm lawm, yeej hais tias qhov no yog kuj loos tug, kuj loos li, tiam sis zoo ib yam, Hmoob yuav kuj tau, peb yuav siv kuj tau ib yam. Thaum npau suav pom, thaum paj mas thaum ntawd yog 3 moos, xyoo 2003, 2013 ne, thaum kuv los twb tsis tau yuav kuv tus poj niam, ces thiaj mam muab tau cov no, kuj loos cov nyob rau sab tim no. Ces kuj loos cov ces peb muab tau me, peb muab me ntsis, tab sis cov no nyob lub plawv tsua, nyob lub, ua ib lub pob zeb, lub pob zeb luaj nkaus li no, txij nkaus li no, yam nkaus lub qe, kheej kheej li lub qe ntev yim tim thuj li lub qe na, nyob lub qhov tsua. Ces mus muab lub ntawd tsoo ces thiaj muaj cov no nyob hauv. Ua ntej na, tsoo lub ntawd mas thiaj tau cov no nyob hauv, nyob tim lub qhov tsua tiag. Ces cov no yog nyob hauv lub pob zeb uas zoo nkaus lub qe kiag, nyob hauv lub plawv tsua no, nyob hauv qhov tsua mas sab tom no koj nkag tom no mus mas cov neeg rog yam koj tej zaum yuav mus tsis tau, cov zoo peb cov no thiaj mus tau. Nkag tau mus ib nyuag ntu ces mam mus tawm rau tod lub vam vos tod ces lub ntawd thaum peb mus pom mas peb xav tias tsis muaj ib tug tib neeg twg yuav mus ua tau lub pob zeb rau hauv li. Ua cas ho yuav ua tau zoo nkauj li lub qe nyob rau hauv no ces ob peb hnub tom qab ces ob yawg mam nqa tuam tshij mus tsoo tawg ces mam pom cov no ces peb mam mus dawj cov no los. Ces kuv thiaj mus tsoo ces tau ob peb lub no. Tiam sis zoo no tab sis hauv no khoob os. Nkawd muaj ib lub coj los tsoo luaj nkaus lub no ntev li lub no tsoo dam daws rau ntawm rooj tsua hauv no khoob tuaj pov nyas na. Koj saib saum no tsis khoob tab sis hauv lub plawv no khoob. Ces yeej tag li no lawm los ntxim hais tias hauv yeej tseem tshuav thiab. Cas kuj loos cov no mas peb tsis muab tej zaum tseem tshuav, tseem tshuav. Cov peb cov no ces neb hais tseeb tias Hmoob tug no ces cov no tag lawm. Cov no ces peb muab du lug. Ho cov no mas tej zaum tseem tshuav, hauv qhov tsua kiag tseem tshuav. Ho lub uas kuv hais tias cov no peb muab nram deb dawb los, cov no mas nyob hauv plawv pob zeb na, peb tsoo hauv plawv pob zeb los tab sis hauv no koj muab tsoo tag rhe hauv no mas khoob muaj cov hmoov liab liab nyob hauv lub no, lub no na. Ho lub kuv hais tias nws xya me nyuam, ua ntej thaum nws yuav xya me nyuam nws yuav hlav tus no nws txia tau cov kua liab liab, cov kua liab tseem tshwm no, cov kua liab liab li kua ntshav, ces nws thiaj hlav tau tus no tuaj. Thiaj hlav tus no tuaj. Tus hauv no mas qub laus lawm, tab sis nws hlav tus mos no tuaj ces nws thiaj txia cov kua liab liab li kua ntshav los tshwm no. Thaum ntawd kuv khawb tau kuv muab ntxuav liab ploog, muab ntxuav ntxuav muab txhuam txhuam nws yaj nws tas nws tshuav me me ntawm no tseem liab liab ntawm no, ntws saum no los mus. Ntws thaum nws yuav hlav no mas nws yuav tsum ntws huam cov kua liab liab, ntws cov kua liab liab li kua ntshav los mas nws thiaj li hlav tau tus mos mos tuaj. Tus no thaum ntawd tseem dawb dawb tab sis nim no dub. Thooj no tsis tau ntxuav, tsis raug zib li, thooj no dub dub. Tsis muaj leej twg yuav ua tau qhov tej qhov no. Koj saib mas koj yeej paub zoo hais tias nws yog li cas tiag tiag. Leej twg yuav ua tau? Tus twg yuav nchuav tau, tus twg yuav ua tau, tus twg xam maj ua tau, tsis muaj leej twg ua tau. Ho thooj no mas zoo nkaus li uas nws los ntshav thiab, zoo nkaus nws tseem txuam, zoo nkaus yog xyov yog ua kub dawb thiab los ua cas mas nws tseem ci dawb vog. Nws muaj cov tsaus tsiav tso kiag tshav ntuj ci no mas nws ci dawb vog ntsais tsia hauv thooj no na. Los ci dawb vog ntsais tsia tab sis koj muab txhuam kiag zog los ntshav. Hmo ntuj nws ntsa puas tau? Nws hmo ntuj mas tsis tau saib, tej zaum yuav tsis ntsa. Tab sis nruab hnub mas koj muab tsom mas zoo nkaus nws muaj ib co ci ci nyob hauv. Ces ci cuag ntsaus, laim cuag dab tsi hauv tuaj, hnyav hnyav thiab. Tiam sis koj muab txhuam kiag ntawm pob zeb los ntshav. Koj muab txhuam kiag ntawm zaub ho los ntshav. Zoo nkaus kua liab ploog lawm tsis yog. Ces yam yus xav mas kua dub nciab yom. Zaub ho kua liab ploog kua ntshav, cov no nws xyaw zeb xob hnia. Zeb xob hnia. No sim xyaw, tab sis mas yog tshav ntuj ci teem kiag los no ces ntsais tsia dawb vog. Koj yeej pom thiab yom? Cov no thiab cov no nyob ua ke. Cov no mas thaum peb muab coj los sim, muab sim tsawb kiag tsawb tsis hlav. Muab ua cas? Muab tus tsawb txiav kiag es muab lub plawv kaus kiag tso plhuav rau hauv, muab lub plawv dam kiag, muab tus tsawb txiav kiag kom txij nkaus no ces koj muab rha kiag lub plawv koj tso plhuav no rau hauv ces ib hmos tag kis tus tsawb tsis ntsawv li. Tsawb hlav, tsawb tsis hlav li no. Tsawb mas thas das yus muab txiav mas ib tag kis no mas hle nthav pas mas li ib tug ib yag ntiv tes ob yag ntiv tes. Tsawb tsis hlav. Ces peb sim ib lub, muab ib lub pob zeb yog lawv khaws tom Naj Khoo los muab coj tso, txiav ob tug tsawb tso ua ke, ib hmos tag kis cov no tsawb tsis hlav, ho lub pob zeb khaws tom Naj Khoo los tus tsawb hlav tawm plaws, tawm plaws no tuaj ces lub ntawd poob nthav. Tsawb tsis hlav. Xav tias nws qhov muaj hwj chim thiab yom. Es kuv coj neb mus peb mus saib yom. Ntawd ces koj coj mus ces wb sim mus saib soj. Wb sim mus saib seb. Lawv nyob lawv no, kuv coj neb peb mus saib qhov peb kom neb pom hais tias lawv khawb npaum li cas thiaj tau. Nws tsis yog ua peb, tsis yog yus lam tau lam ua. Ces yuav coj, tus vauv no yuav coj wb mus saib qho li no na. Nej cov kwv tij sawv daws nej pom, neej tsa sawv daws nej pom lawm los kom nej pom tias cov khoom no nws tsis yog ib yam tau yooj yim yuav tau los siv zog khawb heev thiab yuav yog tus paub. Thiab yog leej twg tsis muaj hmoo nws kuj tsis muaj ua kam yuav khawb tau pes tsawg thiab yom. Nyias muaj nyias hmoov, zoo li nyias lub siab nyiam nyias txoj kev ntshaw. Yus twb khawb khawb yus hais tias tas lawm ua cas lawv mus khawb lawv tseem tau tej tus zoo nkauj thiab. Nyias muaj nyias hmoov. Kuv coj neb mus saib kiag lub qhov kom paub tias yog lawv khawb heev npaum li cas. Khawb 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 uas zoo nkaus ka na lawv txwv kiag, pob kaj txwv kiag tsis pub leej twg khawb mas thiaj tso tseg. Tam sim no yog lawv txhob txwv niaj hnub no tseem xawb qees na, twb tsis muaj los tseem mus xawb qees, tseem mus tshau qees tiam sis mas lawv txwv ces sawv daws thiaj tso tseg. Es tiag tiag kuv ib nyuag nug koj vauv ne hais txog cov tsiaj no kom peb cov Hmoob paub hais tias nws muaj pes tsawg yam thaum uas yog nkaus nws ua tsiaj lawm ne, nws feem ntau nws ua tau tsiaj dab tsi tsiaj dab tsi yog tus yam khoom no kiag yom. Nws cov no nws muaj tsawg tsawg, nws qhov nws xam maj ua tau yog muaj ob tug thiaj ua tau, tus ntawm qaum tsev no thiab tus tim roob tid thiaj ua tau. Ob tug no nws xam maj ua tau zoo li tus ntxhw, ua tau zoo li tus liab, ua tau zoo li tus twm, ua tau zoo li tus zaj, ua tau zoo li tus tib neeg, ua tau zoo li tus kab. Nws muaj npaum no. Yog li ntawd ces nej sawv daws pom vauv kuj hais no rau nej sawv daws paub. Tsawg tus pauv thiaj zoo li no, dua cov mas tsis txhob dua cov ces kuv yog tias ncau coj ncau ces tham mab dam ua, ho cov ua tau no mas tus puav nkaus. Kuv coj neb peb mus saib lub qhov ces thiab no vauv yuav coj peb mus saib qhov chaw ntawd kiag no na yom, mam coj nej sawv daws peb mus saib ua ib ke yom. Tus uas hlau kuv hais tias hnyav hnyav kuv tsis nco qab muab rau neb saib. Tus hlau hnyav tshaj yog tus no na, koj saib lub no xwb nws hnyav tag npaum no. Tus hlau nws ua, saum no ua ob tug, ua kaum ib tug, tiam sis mas hnyav tshaj os. Tus ko mas hlau nplaum lo nkaus li ntag lauj. Zoo nkaus li muab tau mas tus ko xeb liab ploog hlau thiab yom. Xeb liab ploog. Tus no tsis zoo li cov, tus no mas thaum muab tau xeb liab ploog xwb os. Tus no mas tso nab mas kheej thiaj mam dub mam ntsuab li no xwb. Saib saib. Yog, yeej hnyav txawv zog thiab tiag, me mus no tab sis yeej hnyav thiab. Tag nrho, cov mas sib zog, tus no mas nws hnyav tog zog, ces nws thiaj ua hlau. Tseem hlau li tus no ces koj muab hlau nplaum ces hlau nplaum los nkaus li, nplaum nqus kiag hlau nplaum li no. Tiam sis saum no nws ua lub taub hau thiab, hauv no nws kuj muaj taub hau, hauv no nws ob tog nws kuj muaj taub hau, koj saib zoo no, yog khoom tham mab tshaj, nws tsis yog nchuav, tsis yog leej twg ua, nws yog los cas tham mab tshaj. Txuas ntxiv no ces peb ho vauv ho yuav coj peb mus saib qhov chaw lawv khawb cov khoom no. Tam sim no peb tab tom mus saib qhov chaw uas tus vauv no tau qhia rau kuv tus dab laug wb na. Thaum yuav mus txog qhov chaw ntawd mas tej zaum kev yuav phem heev lawm, kev tsis zoo lawm. Tej khoom no nws tsis yog lam nyob ntawm tej qab kev qaum kev rau yus khaws, nws yuav tsum mus nyob rau hav zoov hav tsuag xwb. Peb tab tom sawv kev mus lawm na. Kuv tus vauv thiab tus dab laug ob tug tab tom tuaj. Ua li cas xwb? Neb puas txog siav? Ub, tsam no sab kawg. Ntev tiag. Hla lawm ib ob lub roob ib ob lub hav ntag na. Yuav thaum twg thiaj mus txog lawm, deb ua luaj no thiab. Mus mus ib chim nthia nroj nthia tsuag xwb lauj. Tsam no mus tsis tau lawm. Tej no yog lawv khawb txij ntua tej no mus na. Nej sawv daws pom lawm nej paub hais tias lawv khawb npaum li cas. Tej qab ntoo no los lawv lij kom du lug na, khawb kom laib xwb xwb li. Qhov no yog qhov ntawm ncauj ke uas lawv khawb na. Tej no av xyaw pob zeb qas daws no, tej no lawv khawb puav cuag li uas yuav khawb teb coj los cog ub cog no na. Tam sim no vauv yuav coj wb mus saib kom txhij kom txhua hauv tej no los yog puav leej yog lawv khawb cov khoom no xwb. Nws tsuas yog muaj ib ncig rau qhov no xwb. Tab tom cov ko yog thiab los? Haj tseem khaws lawm los? Qhov no yog lawv khawb na. Khawb tej no du lug los? Tej no, saib no xwb tiag tiag mas lawv khawb tob kawg los? Ub, tus loj loj yog leej twg khawb lawm? Zoo ib yam tus, tau tus, tej qhov ntoo no los lawv khawb tib si na. Cov kwv tij neej tsa sawv daws, yog tsis muaj qab hau tsi lawv yeej tsis khawb. Lawv khawb los ces muab ob tug cag ntoo no txiav na, txiav ob tug cag ntoo no khawb kom laib tob li tob. Ntawm tej no, cov cag ntoo no los lawv txiav tib si, lawv thob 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 rau puag pem ub lawm tus ntoo no, hauv twb khoob tag li na. Qhov koj muaj quav ces paub lawm. Quav ces qhov no yog av thiab pob zeb na. Av thiab pob zeb. Tab sis ntawm ko ces twb pib ua li ko lawm. Cov no yog cov quav xwb ces cov no mas cov no nws tsis tseem os, tus no ua quav nws no av os. Nws no yog av, av thiab pob zeb sib xyaw ntxaws. Ces tus zoo nkauj mas nws tseem nyob tas has lawm thiab os. Yog li ntawd yog. Cov no yog cov tsis zoo no. Qhov koj hais khawb tau tus loj ntawm no yog tus uas khawb tau no yog dab tsi tus? Nkoj dab thiab, tus nkoj dab thiab tau tus ca la kheb thiab tus zaj thiab ob niam txiv zoo ua tib neeg. Nyob qhov no hauv txij nkaus no. Mas thaum ntawd mas cov av nram no tuaj mas dub dub ho muaj ntsis ua dej txawv, muaj ntsis txia dej tsev no tuaj mus ces thiaj tuaj txais pem no ces thiaj txais tau tus ntawd nyob hauv. Tiam sis no thaum av dub txij no mas twb txij no os, txij nkaus no tuaj os. Ces yuav tsum khawb ntawd mus puag hauv. Ces txais saum no mas av daj rhuv li no xwb na, ces qhov av dub dub nws nyob puag hauv tuaj mus ces txais saum no tuaj mus rau thab rau hauv ces thiaj mam mus tau cov ntawd nyob rau hauv. Kawg nkaus qhov no, qhov no pem tsis muaj thiab. Los. Ces muaj nrad puag nram nrad los rau qhov no thiab phab sab tod. Ces yog li no, muab piv txwv tias ib yam peb cov tsis tau khawb no peb lam tuaj khawb tom tej ne ho puas laib lawm? Tsis muaj los? Ces qhov muaj ces yus yeej paub hais tias cov av txawv lawm yom. Thaum muaj mas cov no muaj mas yeej, av yeej du lug li no tab sis mas pom tsuas yog pom thooj puav nyuag nyob rau saum tej npoo av no paub hais tias zoo nkaus yog no xwb ces mam khawb rau hauv ces mam khawb khawb mus pom ib qho, khawb khawb mus pom ib qho ces pheej khawb ces pheej taub hau ub, pheej khawb pheej taub hau ub ces pheej khawb khawb ces pheej khawb mus muaj li no. Kuv tseem xav tias yog khawb tau mas hnub no kuv khawb ib hnub los tsuas tau ib tug ces kuv yeej khawb li thiab ntag no. Tsis muaj ces nyaj ua ib siab lawm. Khawb tag tshau tas tib si lawm. Lawv xuas lub pob tawb uas tau qhov tshau tas tshau tib si tej no. Tshau tag tsis muaj no. Ces cov hmoov cov tsig uas cov tej tus me me, cov tsig me me ntawd los lawv luaj zus khawm dub lug lawm puas yog? Tej no lawv khawb tag nrho na. Cov kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws, lawv khawb tob li tob. Lawv muab cov av mos ntawd khawb lawv mam muab lub vab tshau coj tshau los. Txog rau qhov tias lawv khawb, thaum tau cov loj khawm cov loj tab sis thaum tsis muaj cov loj lawm los lawv muab tshau kom lawv cov me khawm kom tau kom tag na. Twb muaj tib qho no thiab muaj ib qho koj hais yog nyob deb lawm xwb yom. Wb tsis muaj hmoo khaws lawm ib qho li. Tus ntoo no lawv twb muab dawj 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 cag twb yuav tus lawm. Tsob ntoo no ua ua twb yuav vau lawm haj yog vau tias tsob ntoo no yog lawv tsis pub txiav, yog tseem muab ob tug cag pem no txiav ces nkoj cag kiag lawm. Tus vauv coj wb tuaj saib qhov chaw lawv khawb cov khoom ntawd. Cov khoom ntawd nws muaj tiag tiag tsis yog lam hais dag, tab sis tej zaum nyob rau ntawm tus muaj txoj hmoo khawb laib ntau, tus tsis muaj txoj hmoo twb khawb tsis laib ib qho li. Nws tau qhov me ntsis ua dau dig xwb yom. Yog li no nej twb muab tus niam khawb lawm ne, yog tias nyob li ib ob tim neeg no nws puas yuav muaj tshwm sim tawm los lawm? Tsis muaj lawm, tas lawm, li no ces tag li no lawm. Nqa kiag tus niam ces tsis muaj qhov tshwm sim li lawm. Tsis muaj qhov yuav xya me nyuam tau na. Tus niam mas thaum khawb kiag tau mas xam maj ob phab tav no hlav tuaj mus xya cov me nyuam es ncau tuaj mus los tsuab xiab. Nws zoo nkaus nws ua hlav tuaj mus ces nws ua tau tsheej tus ces nws nti hlo lawm, nws nti hlo lawm, nti hlo lawm na. Nws nti hlo lawm, nti hlo lawm na. Yog tej nas noog uas yug tau, mus tau nws mus nws ntawd tuaj na. Ces nws thiaj nti ua tau tus me nyuam ntawd tuaj nws thiaj nti lawm, nws xam maj nti nws txawj mus nws li os, nws tsis nyob nrog tus ntawd li os. Ces tus niam nyob pem tej me nyuam thiaj muaj thoob tej no tas nrho tib si. Sab tom no ho muaj, sab tom no kuj muaj thiab, tiam sis muaj tsis heev. Sab tom no tsis muaj los? Sab no tsis muaj lawm ces ho mus muaj ib nyuag tauv me me rau tom no thiab. Muaj ib nyuag tauv me rau sab nraum no thiab. Nej twb sim khawb sab tom no kiag lawm. Lawv twb xa tag nrho ntsuj no rau tod dua puag pem tib si yeej tsis muaj li. Yog hais tias lub roob no muaj tag los ntshe yuav muab lub roob no khawb tag lawm yom. Tej no lawv yeej khawb qhov ua nplhav ua nplhiv, khawb qhov txhia qhov chaw li no tag li na. Los. Tus npau no tseem yuav coj wb mus saib qhov sab puag nraum no no na. Qhov ko puas yog nyuam qhuav ua hleb? Qhov no nyuam qhuav rov qab tuaj hlib dua na. Tej zaum lawv xav tias cia los nag seb ho puas tawm tej. Nyuam qhuav xa tsob nroj no ntxeev ntxeev li no na. Qhov no yog lawv nyuam qhuav tuaj hlib, cov no hlib dua tshiab sub os yog. Tej no yog lawv hlib dua tshiab tam sim no na, kab tias ntshe nag hmo los hnub no nag twb tsis tau ntaus. Ces lawv tuaj khawb tau zoo nkauj lawv muab tau yuav ua tau ib tug qaib siv siav tuaj pauj lub yeem lawv thiaj, tus no mas xyov yog tus twg tsis tau paub ne, tuaj pauj lub yeem no. No yog lawv pauj ib lub yeem rau qhov no, fiv kom ua khawb laib puas yog? Thaum nws ntshe nws fiv kom nws tau na, ntshe nws khawb tau, tej zaum nws khawb tau lawm ces nws thiaj pauj yom. Lub yeem no lawv pauj tag na. Zoo yam vauv hais uas lawv twb fiv yeem, tej no luag yeej muaj luag tus thwj tim, yus dab tsi los yus kuj fiv ces lawv thiaj muab rau yus. Ub, xeem khawb dua tshiab ntag na. Tej no lawv khawb dua tshiab na. Qhov uas poob npoo no, qhov no mas ntuj twb los nag rau mas twb, cov av twb khov mas qhov no mas mam xeem khawb dua mas cov av no thiaj poob ib theem no. Rov qab hli dua saib puas tshuav. Kuj tsis tshua lam tau lam muaj nyob ntawm tej rau yus. Luag hais tias khoom zoo ces yeej nyob siab thiab nyob tob xwb. Khawb tag li yom, tej no lawv txiav tej cag ntoo no tag yom. Khawb tau lawv thiaj txiav txim siab txiav cov cag ntoo no yom. Khawb tob na. Cov cag ntoo no lawv muab txiav tas. Yog tsis muaj pob zeb ces feem ntau nws kuj nyob ntiav, ho yog tsis muaj pob zeb av xwb ces nyob tob. Los? Yog khawb ntiav ces tsis tau li puas yog? Yog yus tsis paub ces yus xav tias ntshe khawb ib hlau xwb yog ces tau lawm yog. Tej no khawb tag lawm. Wb txawm tsis muaj hmoo tau ib tug li. Ib tug koj los? Yog los, tus no mas coj mus ntxuav ces dub nciab yom. Tus thaj tuag ces yog xeb los? Tus thaj tuag lawm, ho cov tus thaj, tus thaj muaj zog tseem nyob mas nws twb tuaj ntsuab xiab nyoos tsias li no, koj ntsuab xiab nyoos tsias. Khawb tau li no los yeej ntsuab xiab los? Ces koj muab plhws kiag ces du lug los? Plhws kiag av xwb ces yeej tso kiag av xwb ces ntsuab xiab dub nciab li no. Ho cov uas lawv ua kuv hais tias lawv tws tws tawv ntoo tsau mas, lawv tws tawv ntoo tsau cov zoo li no ntag. Ces yog tuaj tim nej lub no ces cov uas lawv muag pheej pheej ncig ntawd ces lawv tau cov zoo no ces lawv coj ntxuav tas ces lawv muab tawv ntoo tws coj tsau rau ces cov dub dub li hluav ncaig mas yog cov no ces tus thaj muaj zog ntawd tsis muaj na. Ho cov ntsuab ntsuab thiab dub dub li kuv cov ntawd ces cov no mas tus thaj muaj zog tseem muaj ces cov no mas kis os. Ho cov uas lawv muag pheej pheej yig ces lawv muag cov zoo no, ces cov no tus thaj tuag lawm, tus thaj muaj zog ntawd tuag lawm. Yam nkaus tus dab tsi nws, yam nkaus tus dab tsi nws tsis zoo lawm, nws tsis muaj sia lawm yom. Lawv yeej muab siab khawb tiag. Tej no khawb tag nrho li lawm. Los. Qhov nws nrov nrov heev nrov tau tsawg xyoo los lawm? 2017 no xwb los? Ces ua rau sawv daws mob siab ces khawb yom. Tas zej tas zos tuaj khawb, tas zej tas zos tuaj khawb yom. Qhov no mas tsis yog tus khawb xwb, tas zej tas zos qhov twg tuaj khawb. Khawb tiag tiag thiab. Pob zeb npaum no mas khawb mas yeej nrov ntsij ntsiaj xwb ntag ne. Khawb ib ob hnub mas hlau yaig tas thiab. Luag tias ua ntej tau ntses lawv qab tau nab no ces peb pom tom qab no ces peb tsis tau li lawm lauj. Peb rov qab mus lawm nawb. Cov niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws coj nej saib ib vuag hais tias tej khoom zoo nws yuav tsum nyob tob thiab nyob siab. Yog li no lawv xav tau lawm tob npaum li cas los lawv khawb thov kom tau nkaus nkaus xwb ntag. Tam sim no peb rov qab mus lauj. Xyoo peb khawb tas los ntawd, xyoo peb pib khawb kiag ntawd na, nws xam maj los ib kob nag tuam tsam nrog rau cov lawg es, cov lawg ntawd na, ntawm Fib Khwb ntawd kuj tsis los, tim peb zos kuj tsis los, kob lawg ntawd los puag tid los mus kiag rau qhov no los txog ntua rau ntawm cov khoom no xwb. Los txog ntua qhov no xwb ces cov lawg thiab cov nag tag nrho qhov no, kiag ntawm cov qaum ntawd pem cov ntoo li no, nws cov nplooj nyob tag nrho, ho kiag ntawm cov uas khoom peb khawb ntawd los rau qhov no cov ntoo no mas cov nplooj no xam maj zeeg tag nrho rau hauv no. Zoo txawm ib hmos tag kis lawg txij nkaus caug no tseem nyob. Tav tsam no lawg tseem nyob na, lawg tseem txij nkaus caug no na. Tau tej niag daim lawg luj no, yaj tsis tau tas xyoo ntawd kiag na, xyoo peb xub khawb ntawd na. Los thawj xyoo na. Thawj xyoo yog. Cov ntoo no mas xam maj los cov lawg mas ntaus mas cov ntoo cov nplooj no mas zeeg tag nrho rau hauv uas cov nruab xub no. Los txij ntua ntawd los kiag qhov no xwb na, pem kuj tsis los lawm. Ntawm Fib Khwb ntawd qhov no pem kuj tsis los, ntawm tus dej ntawd sab tid kuj tsis los, los kiag qhov no los txog ntua qhov no xwb ces cov lawg tag nrho. Tiam sis mas ib hmos tag kis tav nkaus tsam no tuaj cov lawg no mas tseem qhov zawj uas tej qhov zawj no mas koj dawj mas tau tej thooj tej thooj uas cov lawg los mus sib cam khov yam tej uas nab kheem hauv no. Tej thooj tej thooj no tav nkaus tsam no tseem nyob, ib hmos tag kis tseem nyob. Tshaj phob qhov ntawd xwb los yog cov nram tej no ho puas yaj thiab? Ntawm kiag ntawm no los rau ntawm peb zos no nkaus xwb, tim tej tom tej tsis muaj li. Tsis muaj li los? Muaj thiab tiam sis mas tid kuj los, kob lawg no mas los tim ub los tab sis mas tim ub mas zoo sib. Ces qhov hnyav heev yog qhov no nkaus. Los. Cov nplooj no tsis nyob li lauj. Du lug lawm li puas yog? Tab tom thaum ntawd tom thawj phaum cov phaum nplooj no nyuam qhuav hlav kiag xwb. Yeej yog qhov muaj hwj chim heev thiab na. Muaj qhov pem zawj, dawj tau ib thooj lub nkaus no, tsis yaj.